Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Karonsville MY. Terima kasih karena masih lagi terus bersama-sama kami untuk konten-konten yang berani, telus, dan paling penting membongkar apa yang orang lain tidak berani sentuh. Hari ini kita ingin sembang ataupun kita ingin bercakap, kita ingin mengulas tentang satu isu yang mungkin sudah menjadi sebahagian daripada normal kehidupan rakyat Sabah. Tetapi kamu rasa normalkah kalau kita bilang hidup harian kita ini masih lagi dibelenggu masalah asas seperti bekalan air dan juga elektrik? Kamu rasa normalkah tidak? Baiklah, baru-baru ini Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji Nur mengumumkan bahwa kerajaan negeri sedang melaksanakan 13 proyek pembangunan bekalan air berimpak tinggi di Sabah. Betul, 13 proyek, bukan satu, bukan dua, tetapi 13. Nampaknya macam kerajaan sudah semakin serius untuk menyelesaikan masalah ini. Tetapi sebelum kita tepuk tangan, mari kita bedah dulu apa sebenarnya yang berlaku. Antara proyek yang sedang dan telah dilaksanakan termasuklah skim bekalan air Tawau Fasa 3, pembinaan loji rawatan air ataupun LRA di Kundasang dan juga Semporna. Seterusnya, skim bekalan air Lahad Datuk Fasa 1 dan penambahan kapasiti loji rawatan air Telibung 2. Projek LRA Kogopon Fasa 2 di Papar pun sedang giat dijalankan dengan kapasiti ditingkatkan daripada 40 juta liter sehari kepada 80 juta liter sehari dan akan dijangka siap menjelang tahun 2026. Nah, tahun depan. Kalau kita dengar ataupun kalau kita tengok senarai projek ini memang nampak hebat. Tetapi persoalan yang bermain di pikiran ramai rakyat Sabah. Kalau semua ini sedang berjalan, kenapa masih ramai yang setiap minggu kena beli air dari lori tangki? Kenapa masih ada kawasan yang bergantung kepada sumber air hujan? Ataupun lebih tragis lagi, telaga yang tercemar. Kalau proyek-proyek ini betul-betul sudah jalan, kenapa masih ada kawasan di Tawau, Sandakan, Beaufort, dan Kota Marudu yang melaporkan krisis air berterusan? Menurut laporan Ketua Audit Negara tahun 2022, lebih 41% air terawat di Sabah hilang akibat kebocoran pipe, sistem pengagihan yang uzur, dan kurang penyelenggaraan. Jadi, persoalan kritikal kita di sini, adakah kita sedang membina loji rawatan baru tetapi lupa untuk baiki sistem pengagihan yang lama dan bocor? Atau adakah kita sekadar tambah infrastruktur baru tetapi tidak selesaikan akar umbi masalah ini? Dan ini juga bukanlah satu isu yang baru. Dari zaman kerajaan Barisan Nasional lagi dulu, termasuklah era warisan dan kini GRS. Semua kerajaan yang memerintah Sabah pernah janji ingin menyelesaikan masalah air. Tetapi sampai sekarang rakyat masih mandi pakai baldi, cuci pakaian sekali seminggu sebab tekanan air tidak cukup dan air berbau karat keluar dari pipe. Sampaikan ada yang kata hidup di Sabah ini macam zaman kolonial. Ada telepon pintar tetapi tidak ada air yang bersih. Satu fakta yang cukup pedih untuk kita rakyat Sabah terima. Dan bukan setakat isu air juga. Haji J juga sentuh isu bekalan elektrik yang sering digunakan pembangkang untuk menghentam kerajaan. Menurut beliau, kerajaan negeri sebenarnya sedang melaksanakan pelbagai proyek penjanaan tenaga seperti proyek hidroelektrik Ulu Padas yang bakal hasilkan 187,5 megawatt. Malah, Majelis Tenaga Sabah katanya telah meluluskan hampir 1.000 megawatt penjanaan tenaga baru yang akan datang dari beberapa sumber. Kedengaran memang hebat, tetapi rakyat Sabah mau tahu satu banda saja. Kita punya blackout nih sampai bila baru habis. Nah,
Masih ramai yang alami gangguan listrik berjam-jam dan paling parah apabila ia berlaku semasa musim pemeriksaan, waktu berniaga, dan ketika cuaca tidak menentu. Apa gunanya pelaburan tenaga berbilion ringgit kalau grid agihan masih lama dan tidak stabil? Ada juga yang mendakwa masalah sebenar bukanlah kekurangan tenaga tetapi sistem penyampaian yang tidak efisien, ditambah pula dengan karena birokrasi di dalam Sabah Electricity Sdn Bhd. Sampai ada cadangan supaya kerajaan Sabah ambil alih penuh operasi Sabah Electricity supaya pentadbiran lebih tersusun dan berorientasikan rakyat. Bila masuk bab infrastruktur pula, Haji G melaporkan bahwa proyek Lebuh Raya Pan Borneo Sabah sedang berjalan lancar. Daripada 16 package dalam fasa 1E, 4 telah siap, manakala baki 12 package dalam pembinaan dengan kemajuan mencapai 81,7%. Katanya, semua ini adalah inisiatif yang tidak pernah dibuat oleh kerajaan dahulu. Tapi benarkah? Kita masih ingat lagi isu pembatalan proyek Pan Borneo Sabah oleh kerajaan PH pada tahun 2018 besar yang menyebabkan kelewatan besar. Malah sejak itu rakyat sering dimomokkan dengan janji bahwa proyek ini akan dipercepatkan. Tetapi realitinya masih lagi banyak laluan yang terbengkalai dan ada kontraktor utama yang mengalami masalah keuangan dan gagal menyiapkan proyek dalam tempo yang dijanjikan. Kini, bila PRN Sabah sudah mau dekat, ramai mula tertanya-tanya. Adakah pengumuman ini satu strategi politik untuk dapatkan semula kepercayaan rakyat? Adakah kerajaan benar-benar serius melaksanakan proyek ini ataupun sekadar menabur harapan menjelang pilihan raya? Rakyat Sabah bukan lagi mudah dipermainkan dengan janji-janji pembangunan yang hanya tinggal di dalam kertas. Dan lebih menarik lagi, kalau kita imbas kenyataan dari tahun-tahun sebelum ini, setiap kali isu air ataupun elektrik dibangkitkan, pasti akan ada pengumuman proyek besar yang kononnya akan menyelesaikan masalah. Tapi apa hasilnya? Masih ramai yang hidup dalam gelap dan mandi pun pakai baldi. Maka timbullah satu persoalan yang besar. Siapakah yang sepatutnya bertanggung jawab atas semua kegagalan ini? Adakah ini warisan pentadbiran lama yang gagal diperbetulkan? Atau adakah ketirisan dan salah urus terus berlaku dalam sistem kita hinggalah sekarang? Lebih berat lagi, beberapa laporan dari portal seperti Free Malaysia Today dan The Star sebelum ini mendedahkan bahwa ada proyek bekalan air di Sabah yang terbengkalai sejak tahun 2015 dan tiada tindakan undang-undang dikenakan ke atas kontraktor. Dalam arti kata lain, mereka yang cuai, gagal, dan mengabaikan tanggung jawab masih lagi bebas dan tidak dihukum. Jadi soalan terakhir untuk Anda semua penonton, pendengar setia Currentsphere MY. Adakah Anda masih percaya bahwa proyek-proyek ini benar-benar akan menyelesaikan masalah asas di Sabah? Atau kita sedang diperdaya dengan persembahan retorik pembangunan yang indah di atas kertas tetapi kosong di lapangan? Coba komen di bawah, suarakan pendapat Anda dan paling penting, jangan biarkan isu air dan elektrik ini terus menjadi alat politik yang hanya muncul waktu pilihan raya saja. Baiklah, terima kasih karena menonton sampai habis. Jangan lupa untuk tekan like, share, dan juga subscribe ke channel ini Currentsphere MY untuk lebih banyak konten panas dan berani tentang isu-isu semasa negara. Kita bukan sekadar melaporkan, kita bongkar, kita soal, dan kita lawan ketidakadilan bersama-sama. Sampai kita jumpa lagi di dalam video seterusnya. Ingat semua, suara Anda adalah kuasa, jangan diam. Salam sejahtera, sekian semua, terima kasih.